Guys, ang ato ko sa suba kay nag ice nga tuwa, mutanaw ko. Arang tugnawa dirian, negative 10. Namay mga itik, siguro nga ito naglangoy-langoy, mamuad ko. Tanaw ko. Ma'am, di kalasangan diri ako. Oh. Lasang sa Canada. Ano ara? Naalagi sila o, naligo, narantog nawa. Ni suba diri ah. Nawa. Sarang katugnaw.